Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh či čang ayŏng adơi, met wa khua mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn mông anai kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi anăk Đêga drei. Đơ phung msĕ si mă bruă sang kƀĭn, wơ̆t kơ mă bruă ñu pia anŭn thôn trưởng, mơdah anŭn mă bruă kơ ủy ban xã, hoặc là huyện, hoặc tỉnh anai dih, lăm čih čang bruă anŭn ayŏng adơi či mă bruă ñu pia anŭn Yuan pia công chức lợi dụng, lợi dụng ñu pia anŭn chức vụ và quyền hạn. Snăn anai kâo kơnơ̆ng djơ̆ pô pơtô, kơnơ̆ng djơ̆ khua pô pơtô mơ̆ ayŏng amai adơi. Ƀiă tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang kăm pha lăm čih čang ayŏng adơi drei. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Bi Mơhriêng kơdrêč 17 êlan 23. Tui si tơlơi Yuan ñu laĭ snei: Người tham nhũng nhận hối lộ vụng trộm làm cán cân công lý, tức là làm cán cân công lý lệch nghiêng. Có nghĩa là ñu pia anŭn vụng trộm nghĩa là gì? Nghĩa là lén lút, giấu giếm, không dám để cho người khác biết. Snăn anai drei ƀuh anai ñu pia anŭn phung cán bộ thôn, ñu các ban ngành cán bộ thôn, là cán bộ xã, cán bộ huyện, là cán bộ tỉnh. Lĕ lăm anŭn thậm chí phung mă bruă lăm sang Aê Diê msĕ mơh. Nhất ñu lĕ phung mă bruă lăm sang Aê Diê kơ ƀuh. Kơ tơlơi ñu pia anŭn bruă kơ msĕ si anŭn ñu tổ chức, mơdah anŭn báo cáo kơ bruă ñu pia bão lụt, thiệt hại hoa màu ayŏng amai adơi lăm các tín đồ, leh ñu gửi nao tổng hội. Ƀiădah gửi nao ƀuh, ƀiădah čar Nga anai tăng wĭt hrơi ƀu ƀuh ôh, sĭt tơm anŭn. Ñu pia gửi nao phải mâo, ñu mâo gửi wĭt. Wơ̆t kơ ƀing xã, ñu ngă báo cáo ñu pia anŭn thiên tai, bão lụt, bão lụt anai dih. Ƀiădah anŭn tơlơi kơ ñu pia anŭn hỗ trợ kơ bão lụt anai dih mâo đei ôh. Ƀiădah ñu ăn chặn. Msĕ si thŭn anai mơ̆ kơ thŭn dih anŭn. Kơ tơlơi ñu pia anŭn lăng nŭ anŭn. Čư̆ klưh lăm jih anŭn. Hlăm anŭn ƀuôn sang ñu ngă từ thiện nao anŭn cán bộ ñu pia giao thông anai dih can thiệp, cản trở kơ ayŏng adơi ñu pia nao kơ ru kơ phung ñu pia anŭn bị vùng lũ lụt anai dih. Snăn drei ƀuh, tơlơi anŭn drei ƀuh. Snăn ñu čih lăm Kôrintô kơdrêč 10, 1 Kôrintô kơdrêč 10 êlan 24, čih tơlơi Yuan snei. Kơ yua dah snei ñu čih, Y-Pôl čih mơĭt kơ sang kƀĭn Kôrintô: Đừng làm việc vì lợi riêng, nhưng hãy mưu lợi ích chung cho nhiều người. Kơ yua si ñu čih snăn, kơ yua dah ñu ƀuh sang kƀĭn kơ hlăm Kôrintô anŭn mâo tơlơi gian lận, mâo tơlơi tham ô tham nhũng, snăn yơh Y-Pôl ñu čih, Y-Pôl anŭn jing phung ding kơna kơ Aê Diê. Snăn ñu čih kơdrêč 10, 1 Kôrintô kơdrêč 10 êlan 33 msĕ mơh. Ñu laĭ: Hãy như tôi, gắng sức làm đẹp lòng mọi người, ñu laĭ, trong mọi việc, không tìm lợi riêng cho mình, nhưng cho nhiều người, để họ có thể được cứu. Snăn, anŭn drei ƀuh Y-Pôl anŭn sa čô kơpă ênô. Anŭn drei ƀuh cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ thôn, cán bộ tỉnh, cán bộ trung ương. Ñu sĭt suôr mă. Leh anŭn phung quản nhiệm hội thánh, mục sư trong hội thánh. Ih ƀuh si ngă, đơ phung mục sư anai hĭn, mâo pưk prŏng sang prŏng, đơ phung cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh, ñu pia mâo pưk prŏng sang prŏng. Mơ̆ng ñu mâo. Kể cả chủ tịch, ñu pia nước, msĕ si mrô anai chủ tịch nước leh anŭn ñu, leh anŭn là ñu pia chủ tịch quốc hội, leh anŭn ñu pia tổng bí thư, ñu pia Nguyễn Tô Lâm, leh anŭn ñu pia anŭn thủ tướng Phạm Minh Chính. Tŭ prăk mlan ñu 29 triệu 250 nghìn ƀing ñu. Tại sao lĕ mâo prăk mdrŏng sah kơnang anŭn msĕ si drei ƀuh Võ Văn Thưởng. Hrăt kơ čih ñu mơh, 400 triệu. Sa tơlơi kiêng, kiêng ñu pia, Yuan pia, anŭn đe pia kiêng. Ñu băk đôč mơ̆ ñu 400 triệu, mơ̆ng ñu mă. Ñu hối lộ, tham ô tham nhũng, tui si ñu tơlơi Bi Mơhriêng ñu čih kơdrêč 17 êlan 23 ñu laĭ: Người tham nhũng nhận hối lộ, vụng trộm làm cán cân công lý lệch nghiêng. Ý nghĩa từ vụng trộm nghĩa là lén lút, giấu giếm, không dám để cho người khác biết. Snăn ñu ngă. Anai hĭn tham ô tham nhũng sĕ kơ vụ ñu pia anŭn test covid. Nơ̆ng za test covid hlơi pô. Chu Ngọc Anh hăng Nguyễn Thanh Long. Chu Ngọc Anh sĭt ñu Chu Ngọc Anh, ñu Bộ Chủ tịch Hà Nội. Còn Ñu pia Nguyễn Thanh Long anŭn si ngă, ñu niêm thiện thiện ñu Bộ Y tế. Laih anŭn kơ tơlơi ñu pia chuyến bay giải cứu, hlăm anŭn Phạm Trung Kiên là người ñu pia anŭn hối lộ prăk lu nhất, hlăm anŭn mâo 54 bị cáo. Laih liên quan ñu pia Trương Mỹ Lan, dŏ kơ vụ Trương Mỹ Lan ñu pia anŭn kơ tơlơi SCB anŭn liên quan sisi anŭn Nguyễn Xuân Phúc. Nguyễn ñu pia laih anŭn liên quan đến ñu pia anŭn cái quốc hội, anŭn ñu anŭn si, anŭn ñu si anŭn ñu. Cái quốc hội lŏn anŭn. Anŭn ñu deh. Kơ pơtăm mơ̆ lah. Vương Đình Huệ, Vương Đình Huệ. Snăn drei ƀuh, yua lĕ Vương Đình Huệ kơ anŭn. Snăn drei ƀuh, ih ƀuh mơ̆, si ngă ngăn ñu bằng tỷ, bằng tỷ tỷ si ngă. Yua ñu hối lộ, tham ô tham nhũng. Tui si ñu čih hlăm Philip, kơdrêč 2 êlan 4, hlăm klei Yuăn ñu laĭ: Mọi người trong anh em đừng chỉ quan tâm đến lợi ích riêng của mình, nhưng phải quan tâm đến lợi ích của người khác nữa. Snăn čih. Snăn hlăm Êsai ñu čih kơdrêč 56 êlan 11 ñu laĭ: Chúng ta, sorry, chúng là loài chó mê ăn, không biết no. Ấy là những kẻ chăn chiên thiếu hiểu biết, tất cả chúng đều tê tách theo đường riêng, ai nấy lo tìm lợi lộc cho chính mình. Tơlơi anai ñu thiếu, ñu pia anŭn kẻ chăn chiên thiếu hiểu biết, không phải thiếu hiểu biết, họ dư cái sự hiểu biết, nhưng mà họ thiếu hiểu biết có nghĩa là ñu là mơnuih có trình độ văn hóa, đã vi phạm pháp luật, anŭn ñu msĕ si ñu pia anŭn thiếu hiểu biết. Tức là ñu thiếu hiểu biết, kơ tơlơi ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn tui si Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ anŭn. Lưu Bình Nhưỡng kâo mĭn là sa čô mơnuih doh jăk. Ƀiădah chính Lưu Bình Nhưỡng là ñu pia anŭn chiếm đoạt tài sản. Ghép vào tội chiếm đoạt tài sản. Lĕ nao krư̆. Anŭn drei ƀuh anŭn drei mâo tin tưởng sa čô pô. Anŭn hdruôm hră hlăm ñu čih hlăm Klei Mmuñ Hđăp 118 êlan 8. Ñu čih snei. Klei ñu Yuăn ñu čih snei, klei Yuăn ñu čih. Kâo dlăng brơi ayŏng adơi drei ƀuh hlăm drei kơnang kơ mơnuih. Ƀiădah mơnuih anŭn, mơnuih anŭn ƀu sĭt suôr ôh, ƀu kpă ôh. Snăn drei kơnang kơ mơnuih anŭn jing ai mang. Anŭn drei brơi kơnang kơ ñu pia anŭn Aê Diê. Ti Aê Diê anŭn, Aê Diê anŭn mơnuih đaŏ Aê Diê sĭt suôr. Mơnuih đaŏ kơ Aê Diê sĭt suôr. Anŭn ñu arăng pia anŭn đaŏ kơ Aê Diê. Anŭn ñu čih tơ anai anŭn Klei Mmuñ Hđăp 118 êlan 8 hăng êlan 9. Lŏ kơ mă hlăm bản dịch ñu pia anŭn mthê mthê. Brơi drei ƀuh hlăm bản dịch so sánh 2010 mơ̆ hăng ñu laĭ: Thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy loài người. Thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy vua chúa. Si ngă snăn. Jăk hĭn kơnang kơ mơnuih mơ̆. Kơnang kơ mtao lŏn ala anai. Si mơnuih, mơnuih mâo klei khăp. Tơdah anŭn đưm ƀing đaŏ anŭn ñu pia anŭn đaŏ kơ Khua Yang Yêsu anŭn ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 8 êlan, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8 êlan. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Anŭn ƀuh drei yêu thương ñu pia anŭn đùm bọc lẫn nhau. Hlăm klei kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ anŭn lă lŭm đŭm rah rách. Yua ƀu mâo ôh ñu luăt đôč. Ngă khua anŭn ñu ngă khua ñu, ñu pia anŭn cơ hội ñu dŏ vị trí kơ cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh ñu dih anŭn. Ñu pia anŭn čang vơ vét tất cả tài sản, čang ñu dŏ nhiệm kỳ 4 năm. Snăn ñu mă bruă anŭn, ñu mă bruă, drei ƀuh ñu mă bruă kơ gia đình ñu. Ñu mă bruă ƀuôn sang ôh. Anai ñu pia anŭn Đêga drei anŭn ti anôk vùng Tây Nguyên drei ƀuh mơ̆ anôk cơ sở ñu pia anŭn hạ tầng cầu cống bệnh viện, sang hră mơar anai dih, ti mâo ñu mơ̆ng mkra tu sửa. Thậm chí ñu pia anŭn bệnh viện Chợ Rẫy, anăk mơnuih đih la liệt, kơ tač êngao kơ yua dah sang êa drao điêt đei. Leh anŭn thành phố Hồ Chí Minh jan ƀiă, êa ngăp ƀiă, jan prŏng, êa ngăp prŏng, ngăp lu. Snăn arăng brơi ñu tuh prăk kơ ñu msĕ si brơi ñu tu sửa đường ñu pia cầu cống anai dih, bệnh viện anai dih, nhà trường ti mâo mơ̆, ih ƀuh, ñu dưm thŏk ao ñu. Leh anŭn đưm phung mă bruă ñu pia anŭn từ trung ương cho đến địa phương anŭn. Toàn là ñu pia anŭn msĕ si chủ tịch xã, kâo ƀuh msĕ si Y Thuận ƀơi mơi anŭn. Xây pơ̆k xây sang leh mâo mặt phẳng 80, 90, 1 mét. Đưm phung mă bruă ƀơi tỉnh, mă bruă trung ương ti mâo biệt phủ. Biệt phủ anŭn mơ̆ng prăk ñu mâo. Drei điều tra lăng kơ prăk ñu anŭn. Mơ̆ng ñu kơbiă. Snăn yơh drei ƀuh. Ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Lợi dụng chức vụ quyền hạn anŭn ñu tham ô tham nhũng, tui si rơ̆ng tơm hră ñu lĕ. Ñu mơ̆ mă bruă kơ pô mkăn ôh, tui si tơlơi Y-Pôl čih ƀĭt nao kơ phung sang Ơi Adai Kôrintô ñu laĭ anŭn. Ñu thâo hlăm Kôrintô, sang Ơi Adai Kôrintô anŭn msĕ si phung ñu pia tham ô tham nhũng, phung djă prăk ai sang Ơi Adai ƀơ̆ng, mă ƀơ̆ng prăk sang Ơi Adai. Bi lĕ sang prăk sang Ơi Adai mơ̆ thâo kŏ thâo tlôn ôh. Snăn yơh, jing Y-Pôl ĭt kơ sang Ơi Adai ñu pia Kôrintô, hlăm sang Ơi Adai Kôrintô anŭn. Ñu čih brơi čih čang sang Ơi Adai hlăm Kôrintô anŭn brơi ñu pia mơdưh mơdai hlăm tơlơi ñu pia anŭn tham ô tham nhũng. Anŭn yơh. Anŭn ñu čih tơ anai drei ƀuh klă sĭt tui si ñu čih hlăm 1 Kôrintô kơdrêč 10 êlan 33 ñu laĭ, hãy như tôi ñu laĭ, msĕ si kâo, msĕ si tơm blang đe anai. Gắng sức làm đẹp lòng mọi người trong mọi việc, không tìm lợi riêng cho mình nhưng cho nhiều người để họ có thể được cứu. Ñu kơ laĭ. Snăn yơh ayŏng amai adơi, tơlơi kâo čang khám phá ƀiă anai jing drei ƀuh. Đơ phung mă bruă cán bộ thôn, cán bộ xã, cán bộ tỉnh, wơ̆t kơ phung mă bruă sang Ơi Adai drei prŏng samơ̆ ñu lợi dụng chức vụ. Ñu lợi dụng msĕ si anai hĭn msĕ si tổ chức ñu pia ƀu ling. Tổ chức bruă anai bruă adih. Hlăm anŭn ñu chỉ được 500.000 thôi. Ƀiădah ñu čih mơĭt kơ Tổng Liên Hội thì ñu mâo 1 triệu. Ñu ƀu tui rồi. Anŭn ih mĭn ñu mục sư, ih mĭn pô pơtô, khua pô pơtô kơpă, mơ̆ mâo kơpă ôh. Y-Pôl kơ čih laih, snăn mơ̆ mâo pô kơpă ôh. Hlăm Y-Rôm kơdrêč 3, čih čang mơnuih ñu pia soh sat tơl mâo tơlơi kơ ang Ơi Adai ôh. Sa čô kơnơ̆ng mâo rai, ñu čih hlăm Y-Rôm. Snăn yơh ayŏng amai adơi, kâo mĭn laĭ jăk lu.